Ada yang mengatakan kalau kencur bisa digunakan untuk meredakan batuk. Nah, gimana sih cara menggunakannya? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khasiat kencur ini bisa mengobati batuk karena kandungan nutrisi yang terdapat di dalam kencur tadi. Nah, kencur mengandung polifenol. Nah, jadi ini salah satu zat antioksidan yang bisa melawan ya peradangan akibat oksidatif di radikal bebas ya. Kemudian kencur juga dapat mengurangi peradangan pada saluran pernapasan. Nah, kencur juga teman-teman mengandung propolis. Nah, jadi ini bagus ya teman-teman untuk sebagai antimikroba yang bisa menghambat infeksi berbagai jenis bakteri dan juga jamur. Nah, jadi nggak heran ya kalau seandainya kencur memiliki manfaat meredakan peradangan, kemudian menyulitkan perkembangan patogen ya, yang menginfeksi saluran pernapasan. Nah, untuk menggunakan kencur sebagai obat alami, ada beberapa cara yang bisa teman-teman coba. Yang pertama, air perasan kencur atau juga teh kencur. Untuk caranya adalah teman-teman bisa menumbuk ya 3-5 siung kencur sampai halus ya, sampai benar-benar halus. Kemudian teman-teman ya sebelum ditumbuk kencurnya tentu dicuci dulu ya, dicuci, dibersihkan ya bagian kulitnya. Lalu baru nanti ditumbuk ya sampai halus, ditambahkan air hangat. Ya kemudian saring larutan tadi. Ya kemudian teman-teman nanti dapat air perasannya. Nah, minumlah air perasan kencur ini untuk mengurangi batuk ya. Jika dirasakan masih terlalu menyengat, teman-teman bisa juga menambahkan ya ataupun melarutkan teh herbal pada perasan kencur tadi. Yang kedua, tambahkan jahe dan madu. Nah, teman-teman ya bisa teman-teman menambahkan jahe dan madu pada olahan kencur tadi. Nah, jadi teman-teman, jahe ini kan memiliki manfaat juga untuk meredakan batuk ya, meredakan flu. Kemudian juga madu juga memiliki banyak manfaat ya. Jadi teman-teman bisa nih menambahkan madu untuk campuran dari kencur tadi. Nah, caranya gimana? Haluskan beberapa siung kencur tadi teman-teman ya. Nah, dihaluskan, kemudian juga teman-teman larutkan ya jahenya. Nah, baru disaring di air panas ataupun air hangat. Nah, nanti dapatlah air perasannya. Yang kedua, teman-teman juga bisa memperoleh sari perasan jahe dan kencur dengan cara apa? Dengan cara teman-teman merebus kencur dan juga merebus jahe bersamaan sampai airnya mendidih. Nah, kemudian teman-teman setelah mendapatkan sari dari perasan jahe dan kencur tadi, teman-teman bisa menambahkannya dengan madu ya. Dengan madu diaduk sampai merata. Ya, tunggu dulu sampai dingin ya, baru nanti diminum. Nah, ini jadi teman-teman bisa digunakan untuk batuk kering maupun batuk berdahak. Nah, untuk berdahak ini bisa membantu mengencerkan lendir dahaknya. Yang ketiga, mengunyah kencur. Nah, kalau seandainya teman-teman nggak mau repot nih, ya numbuk-numbuk, saring-saring, dan sebagainya, teman-teman bisa juga mengunyah 2-3 siung kencur. Nah, jadi jangan lupa cuci tangan dulu ya, cuci tangan, cuci kencurnya, kemudian kupas kulitnya. Ya, baru teman-teman kunyah sampai halus, tapi jangan ditelan ya, jangan ditelan. Jadi cukup kunyah sampai halus. Kemudian kalau sudah halus ya, sudah dirasa melegakan tenggorokan, ya sudah bisa dibuang kencurnya. Nah, kemudian teman-teman yang perlu diketahui adalah efek samping dari kencur. Nah, jadi teman-teman ya mengkonsumsi bahan alami ini boleh, tapi jangan berlebihan. Nah, kalau berlebihan nanti bisa diari, ya nyeri perut. Kemudian bisa buang air kecil terus-menerus ya. Nah, jadi teman-teman jangan berlebihan. Nah, kalau sudah mengkonsumsi bahan alami, misalkan beberapa hari ya, 3-4 ataupun misalkan sudah 1 minggu nih, batuknya nggak sembuh-sembuh, bahkan bertambah berat ya, ataupun mengganggu aktivitas, sebaiknya konsultasikan ke dokter supaya diperiksa batuknya penyebabnya apa, baru nanti diberikan terapi yang sesuai dengan teman-teman alami. Nah, jadi nggak apa-apa ya, misalkan coba bahan alami dulu, kalau seandainya nggak ada perubahan, baru teman-teman ke dokter. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah nonton sampai habis. Ya, jangan lupa di like, di share, di subscribe channel ini. Mau bahas apa lagi silahkan ditulis di kolom komentar. Sampai ketemu lagi, salam sehat, sampai jumpa.